Hanjanglangso Langting Community Hall along Sarahajan Right Wing BJP Local Committee Executive amei kangni. Ingdeng hini aphong Chinthong BJP Mohila Morcha Krungchingsai amei Rongjangphong along kepidupon. Kardom, pini Karbi Prime Time along pen neli Rusing Jayanti Kathorpi, non birta angton pen arju-ik tha. Hanjanglangso Langting Community Hall along pini arni kangsam porphai phli apor malom Sarahajan Right Wing BJP Local Committee along Executive amei kangni birta pherangke Bisnu Lekthe pen birta nangpale. Harsing Kathar pen kachephemphu pon amei along mei kepha alamthe klardak pen Sonjoy Killing pensi than pachini ponlo. Laso amei along aluhi sarpo aman pen Sarupathar BJP Mondol Committee ameiphu Lokhiram Rongpi, manpeng aluhi aman pen Robi Rongpi lapen aluhi aman pen Sarupathar Mondol achunbang Hunaram Singnar, rap chunbang Bidya Terang, Sakti Kendro in-charge Son Terang lapen Sarupathar Mandal Mohila ameiphi Bina Rongpharpi pen chenglok penang an kethe keding atum chetongdun pen Executive amei along ardi pidun. Non nangkeleji Paipai niphai kre-throksi arni Japralangso jutang aklam along Sarupathar Mandal BJP pen Joint Extended amei kepha pon along kachetongdun peji aphan ta kachiningri alamthe paklangpon. Karbi Anglong Autonomous Council kele kepadoji aphan arni nangtebokbomsi BJP asong pen mate WKADC BJP pen kapinkhat pon a constituency tin along ta Mohila Morcha atum Krungchingsai amei padokpon nangji pu ateng pen Bhomkuru arni Rongjangphong along kedo BJP asai hem along hini angdeng Chinthong Mohila Morcha Krungchingsai amei kepadopon abirta pherangke Jason Enghi pen birta nangpale. Krungchingsai amei along kopusonsi Mohila Morcha ahin pen rat atum aphan sorkar pen kerap kepipon ason amung alam kethanpon nangji alam heihui arsikrung pen kachingvai kachingsai padopon. Chinthong Mohila Morcha ameiphi Sika Phangchopi ahin pen kachepahemphipon amei along manpen pen Chinthong MC mate KAAC EM Prodip Rongpi, District Mohila Morcha ameiphi Rakhi Purnima Katharpi, Chinthong BJP Mondol Committee ameiphu Joysing Bongrung, Kisan Morcha ameiphu Robison Tisso, Chinthong VDC Chairman Khorsing Senar, Sakti Kendra ameiphu Samson Rongphar anparta Mohila Morcha along arpu kedo klembangphi atum chetongdunsi mei ardi pidun. Nelitum Karbi Anglong mate ilitum an backward homosti sitame ilitum ta awareness program klemlo. Un an thek an ke ilitum ta klemlo. Lason keklem pusi ilitum la bimar mata ilitum bang det pen ke complete. Ba kaprek state pen langdam lo de complete lo dak. Lasi rat angno lahai alam keponji aphansi party ansose kepangtangji aphan ilitum pangklem chengno. Hemphu Lokhimon English LP School along pini adap porphai kre-isi apor malom non hejong Borjan VDC Chairman arpu kelongdun Raj Bui Teron aphan karcho birta pherangke Bisnu Lekthe pen birta nangpale. Raj Bui Teron pen kacharipon amei along mei kepha alamthe Riso Singnar pensi jaiponlo lapen Babu Ingti pensi alohi kapachini apor enlo. Laso amei along alohi sarpo aman pen Karbi Anglong Autonomous Council Speaker Longki Timung chetongdun lapen alohi aman pen Bokajan LAMPS a Chairman Kensing Phangcho lapen BMB Vice Chairman Sundor Ingti pen chenglok penang kethe keding atum chetongdunsi mei along ardi pidun. সভা চেঞ্জ হৈ যাব। কিন্তু বিয়া হ'ব, এজনে সদায় চেয়াৰমেন বা ভাইচ চেয়াৰমেন হ'ব যে লাগে, সেইটো নহয়। মই আজি MAC, কিন্তু মই যদি ভাল হয়, যদি ৰাইজে ভাল পায়, তেতিয়া এটা 5 বছৰ, যদি ভাল পায়, আকৌ নেক্সট 5 বছৰ, যদি ভাল নাপায়, তেতিয়াই 5 বছৰ, 5 বছৰ শেষ হ'ব। কিন্তু আপোনালোকৰ আশীৰ্বাদত মই ধৰক 15 বছৰ কৰিব পাৰিম। কিন্তু ৰাইজে ভাল পোৱাৰ কাৰণে মই কৰিব পাৰিছোঁ। কিন্তু মই যদি ভালকৈ কাম কৰিব নোৱাৰা নাই, তেন্তে ৰাইজে হতাশা নকৰে। সেইকাৰণে চবে ভালভাৱে কাম কৰিব চেষ্টা কৰিব লাগে। অকল মই বুলি নহয়, চবক অনুৰোধ জনাইছোঁ যাতে যে কামটো যাতে ভাল ৰাইজে আশা কৰে যে এইজনক দিলে মই ভালদৰে, এইজনক দিলে ভালদৰে কাম কৰিব, চবে আশা কৰে। সেইকাৰণে চবকে অনুৰোধ জনাইছোঁ যে ৰাইজৰ কাৰণে ভালভাৱে কাম কৰাটো মই আপোনালোকক অনুৰোধ জনাইছোঁ। লগতে chairman, deputy chairman, লগতে মেম্বাৰ দুই তিনিজনকো অনুৰোধ জনাইছোঁ যে দলে আশা কৰে, দলে আশা কৰে, তেখেতে যদি বা তেখেত বুলি নহয়, তেখেতৰ মেম্বাৰশ্বিপ থকাসকলে ভাল হোৱাৰ আশা কৰে। গতিকে আপোনালোকে ভাল, আমাৰ সমষ্টিটো ডাঙৰ, গতিকে আপোনালোকে ভালদৰে কাম কৰিবলৈ অনুৰোধ জনাইছোঁ যে মই সদায় কৈ থাকোঁ, আমাৰ ইয়াত মিনি ইণ্ডিয়া, আমাৰ সমষ্টিটো, কিবা মানে কয়, আমাৰ ফুলৰ বাগান এখন তুলনা কৰি যে ফুলৰ যে ৰঙা থাকিব, বগা থাকিব, বিভিন্ন ফুল থাকিব, সৰু ফুল থাকিব, ডাঙৰ ফুল থাকিব, আমি একগোট হ'ব লাগে। এইটো বেয়া, এইটো ভাল, এনেকুৱা হ'ব নালাগে। আমি যি আছে আমাৰ মাজত মিলা মিলি থাকিব লাগে, তেতিয়া ভাল হ'ব। তোমাৰ হ'ব পাৰে, কিন্তু আমাৰ মাজত সদায় একগোট হ'ব লাগে। কাৰণে আপোনাৰবিলাক সদায় সহায় কৰিব বুলি মই আশা কৰাৰ কাৰণেহে আজি আপোনাৰবিলাকৰ ওচৰতে থিয় হৈছোঁ। মই সদায় আপোনাৰবিলাকৰ কোঅপাৰেশ্যন, আপোনাৰবিলাকৰ গাইডেন্স, আপোনাৰবিলাকৰ ছাজেশ্যন মই লৈ পেলাইহে আগলৈ যাম বুলি মই আপোনাৰবিলাকক এটা প্ৰমিছ কৰিছোঁ। মই মোৰ ফালৰ পৰা যদিহে কেতিয়াবা কিবা মোৰ ফালৰ পৰা দায়িত্ব কৰি, এই DDC চেয়াৰমেনৰ দায়িত্ব কৰি থকা সময় যদি কোনোবা কাম নকৰাকে থাকি গৈছে বুলি ক'লে, মই আশা কৰিম যে আপোনাৰবিলাক মাজতে ৰিমাইণ্ড কৰিব বুলি। এতিয়া সময়টো শ্বৰ্ট আছে, 6-7 মান্থছৰ ভিতৰত শুনি পাইছোঁ যে ইলেকশ্যনো হ'ব বুলি। আৰু এই বাৰ্ণিং চিটুৱেশ্যনত আমাৰ কাৰ্বিত এটা প্ৰভাৰ্ব আছে, সময়টো এনেকুৱা আহি গৈছে এতিয়া, ingnar vangtanglo hemtap mane. Non malomso apor aphan birta among tonpon sinang. Nanglitum chek lapen buluka pen kaselam pon chek anghoi, paleng amokha heihui ingni-ik longlo ma? Longlilang pulo tangte birta keme do. Altur Bamboo Industries, West Karbi Anglong, Dongkamukam along nanglitum apor panahok hepin pen humri-iknon. Ladak nanglitum chek pen kaselam pon sofa set, paleng, hoton, dining chair, rocking chair lapen mirror tap heihui longpon-ikji. Lasi humri-iknon Altur Bamboo Industries, West Karbi Anglong, Dongkamukam. La-anso si kachiniji aphan Chingri Bey arong Dongkamukam mate la aber kipi a-number along humri-iknon. It's midnight and you're struggling to find a medical store to get a medicine? Now, it's not a thing to be worried about. Alon Medical Store, the first ever medical store opened by among the Karbi. It's open 24/7 and you would find all kind of medicine over here. And you can also order medicine that are unavailable at the moment. So visit Alon Medical Store opposite Diphu Medical College. To know more, contact 9365037618. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. Nanglitum ajo phirlo dawai daru kelong kasiksak doma? Do pulo tangte non penke matha nangnelo. Alon Medical Store. Kechengsi Karbi Anglong pen kangpucheng pharmacy. Labangso pharmacy lake 24/7 ingpulo. Lapen ajat adawai le nangji seta ladak longpon-ikji. Lapen kelongle adawai nangji pulote order pikanglote prapjin pen longpon-ikji. Lasi Diphu Medical College and Hospital opposite Alon Medical Store along nanglitum ta humri-iknon. Ansose kachiniji aphan la aber kipi a-number along humri-ik tame. Dihin amo aphi puthot birta along vangthulo. Nilip ahavar Koilamati Sarding Ingti arong along lo kacharli asomar lapen lo kacharli pen anparta kapathu aning kehang atum aphan Langsun Athoi Committee atum pen ason ason kapathu aseki kipipon abirta pherangke Pitor Teron pen birta nangpale. Non akai lo kacharli ahin det le kachepate kali, kapathu ahin ta kachepate akai lo. Kapathu ahin jongsi thekser pulote joike pen voreng ahoi ta longthek lapen e-ok epran aphan ta mesenpo. Koilamati Sardeng Ingti arong along lo kacharli lapen lo kacharlile atum ta do-o. Bonta keboi det ajok lo kacharlidun thekthe sita kapathu ahin aning kehang atum do-o. Laso ajok rong arlo lo kacharli bom atum, lo kacharli kangton atum lapen lo kacharli kedo atum aphan kapathu ahin kepaphrangdun thekji aphan mathasi kedamtang Jakhong niphai krepho arni Rongpin Langsun Athoi Committee sengponsi committee amaiphu Mohon Teron pen patirpi ponsi volleyball, kabaddi lapen football heihui kapathu Paipai niphai pho arni pen seke kipi pangcheng ponlo. Non kevangji arni anta kapathu ahin pen chenglok rong rum atovar kevak adim an kaselam, tovar arai rai ram kepan lapen rong rum arlo keboi det atum aphan kerap ponji aphan chesik chedak ponbomlo pusi pachini pon. Lapen alanglitum aphan volleyball kerap kepajirdun apot KFA tiripi amaiphu Arvinas Ronghang aphan kachoro pajir pon. Langsun Athoi pu a committee pen nelitum osomar riso atum aphan la kepathu ahin, mate volleyball than ponbom non. Lasi nelitum laso committee lake non ove kimi atum aphan ili Karbi akhei sita je kepathu ahin anatthu kepaphi si ong la. Lasi lahai aphuthak nelitum ining kehang committee si kesengsi nelitum labangso kepathu sita non than ponbom. Lasi nelitum committee pusitame nelitum committee kangdubok lang pen apot nelitum along thangta kave ason lang. Lasi nelitum je non la volleyball det lapu kalilo, cricket pusita, ba football pusita, ba pine hambi pathu pusita, lahai kepathu nelitum ason ason kepathu than ponji aphan ke ning hang. Mo sita nelitum jakong kave pen apot kelongle ason saide la, lasi nelitum la isi Rongbin Langsun Athoi pu isi a committee, laso committee aphuthak alam lahenlo. Lasi nelitum labangso pathu ahin nelitum thekthe saide apotsi kethek ke kenangsot pu alam si nelitum chethan pon, chemum ponlo. Lapu-an jitu lake choro nangji, itum asar lo, Avinash Ronghang, alangli isi labangso a volleyball abang ke itum aphan nangpi nangpajirlo, alangliphan choro parpe. Lasi lapuson alangli sonson aning keme abangphu aphan itum akai sitame tengne un-e. Lasi kevangji lang arui sitame alangli son thakthak mane abang jongsi ning sam lapuson aphan matha pulote nelitum aphan nangpi pon sitame la alangtum aphan kaiketa nelitum kachoroji abang ke nelitum kaiketa ning hang. Tang tame ili Karbi akhei tame bang akhei sono thak, mek prang dun tangte bangso kecharli aphuthak mesen ta si itum nong nang ponji. Si nelitum ahin dan tame mate rong atum tame lapuson si itum aning kematha do, lasi labangso rong thekhedet tame kechari pon mate nelitum labangso committee a president ke neli. Hello, neli men lake Mohon Teron. Lasi nelitum lapuson si klem ponbomlo. Lasi non kevangji lang an tame lapuson nangthak nai itum tame isi Karbi akhei tame kachinghon pen bangso sport club mate kepathu ason amung lahai itum anatthu tame nangpale ponbomji aphan. Non itum kenang dolang. Grambol lapen badminton lahai nelitum la riso ejang atum aning kehang lahenlo. Badminton sitame non prapjin pen itum asar aphan chiningri ponlo, kelong ponji aphan, lasi non kevangji labangso akhela dula jongsi itum aphan ipi do tangte itum ansose alangli aphuthak kachoro, alangli kai along lapuson le, alangli sitame papeklem ponbomlo, lasi non neli lamthe ke lapu-an kemang lahenlo, rong rup kachingthur ponji aphan mate la tovar da, mate lason nelitum tovar bonai ponji aphan ning hang do, lasi tovar tame o-e, non tu tame nelitum aphan kerap asonsi komhek ason nangchetheklong pen. Nelitum methang rong jongjong pensi labangso tovar sitame chebor-i ponbomlo, pine langbung langplet lason kedo-an sitame itum methang pensi por ponbomlo, lapen klem ponbomlo. Lapen lason athaksi nelitum tame khela dula tame ning hang tame aphir avedet, lason ajo lasi. Kethedung, kethedung aphan kachiningri ning lahelo, lasonsi la kepathu aning hang. Pini Karbi Prime Time ke lapu-an si kangton pon-iklo, domi thakmi, kurvangthu.